Manipur da thokliba irang ase hourakhiba kumja English and Shimna Kulhumdagi May Ahumda Arambai Tenggol Khutlai Paidri aduga matou karamna hanna Deputy Chief Minister Joykumar laan ase Arambai Tenggol na houkhibani hairibano haina Khurkhul Mantop Yumpham Relief camp ke inmate sing na hanglakli hanna Deputy Chief Minister Joykumar fongdokiba wafam adubu yaningdaba fongdoktuda ngase relief camp asida chathakiba wakat mifam amada sarup yakhibi leimakong chingmangdagi Jingkai Tanbe Kaubi inmate amana hai irang ase cookie singda rally chatpage ningta torbung banglada maitei singe hum mai thaba horakdage tholakhibani haibase mebum khudumangna khangnarabu wafamne laibak thibade laibak asege famnaiba amaso oiramnibam joy amana political gi khudong chaba kharakidamak Arambai Tenggol gi mingchat thina bukonarapa asine laibak ase yongna luraba tanfam asida wakai hangtuna laibak irang thongna bukonariba yumnam Joykumar na athupada miyam khangna sangdorakadabani haina so mahangna makhatana fongdokhe izingna moina rally zatpagi namada moina maitai jingda lan horaga yummai thadana tawdana thokhiba thokdok adudai juda akoigi maitai gi naha singsina mayam dubu kan bikibane aduga pabungna masigi matang sidai sida pabungna karigino Arambai Tenggol na lal asi houkhibani Arambai Tenggol na mai thaba houkhibani hanna pabungna haibiriba wafam ase akoi suya yajaningde maramdi matamduda Arambai Tenggol hanna haibase matamduda Arambai Tenggol saphungbagi wafam su leite chumna maitai gi naha kharana khungakba maitai gi naha singduna thokliba thodo adubu maitai singgi yum mai thadana adagi di Tana dana moina nong may kap tana tawdana tawriba mayam adubu kanna bay damakta nahasing duna changjadana hotnariba pot adubu pona thangdamangna kaisuna tabada Arambai Tenggol na lana si houkhibani na hairiba si marang karigino matamaduda Arambai Tenggol lairamba taragati akoisu sem sadana Arambai Tenggol singsina khun akoigi maitegi khun sida ngaktana lairam taragadi ngasi akoina relief camp sida changja phamlodana mayam sina sumaina laidana tawriba se lairamgadra kaisu lairammo